saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na wĩkwatyo kana nĩweethĩwa na mũthenya wa kwaĩlana na ũkĩthĩana na ũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũteti mũvyũ kũkũsĩĩwa mathikonĩ Matũngũlũ katĩ wa aatĩĩi ma Wiper na ala ma UDA. Silikalĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa itheka kũweta kũthi kotinĩ kũkonya ngusanĩsyo sya itheka Kenya Meat Commission na Athi River. Duale kwĩkĩĩthĩsya matakĩtalĩ kũmaĩlĩlya ũiiti kwĩsĩla walany'o wa SHA. Na Mike Sonko kwenda silikalĩ kwĩkĩĩthya ũseseei mwĩanĩu kwĩ Akenya nthĩ sya nza. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya nĩtawa Betty wa Mwanya. Sharon Ndinda nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana nĩ kwa kũsĩĩwa ũteti wa mbunge kuma nĩ katĩ wa ala mume Wiper. Angĩ me vakuvĩ naĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, mũmbunge mũsakũe mbunge kya Bomet East Richard Yegon nĩwe kũyũmũ kavindanĩ. Mũyumbe Richard Yegon ndanethĩwa na ĩvinda yololo ĩtesa ũkũlya mbaĩ ya Mũkamba kũthengeea kwĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza na kwenda ũweta President William Ruto ta wĩna ĩvinda yĩasanga nthĩnĩ wa ũtongoi wake. Ene nthĩ ala mevikĩte ĩkomanonĩ yĩĩ maimwĩsya ũkemi kwĩthĩwa maileana na ndeto ithi. Kalonzo Musyoka has been trying for a long time. He has never been the president. He has been supporting somebody else. Can you ask him to talk to us nicely? Because President Ruto is going to be there for the next 10 years. I'm saying so. I have the right to say something. And I have to pass the message. Kalonzo has been missing the target for a long time. And we want to tell these other people from the other regions to give us. Ayumbe angĩ na ateti ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩmaendee na ũkatha ngwatanĩo ĩla ĩendee na ũtwaĩw'a nĩ atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei. Maiweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩminĩte na ũvalũka na ũendee na ũkenga mwene nthĩ na vai mawatho mayo yaaĩsa kwĩanĩsya, na kĩla kĩvo yu nĩ atongoi kũendeea na ũkwatana na kũmantha ũtongoi mwaĩlu, na atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei mena wũki kana nũtonya kwovosya nthĩ ĩno ya Kenya kuma mathĩnanĩ kĩvathũkany'o. Tukisema tutatengeneza uchumi, tutalete dawa, tutalete kazi ya vijana, hiyo yote haiko. Nashukuru wabunge wa area hii, Mount Kenya South, kwa sababu wakati wa ku impeach Gachagua walisimama na sisi. So the best thing that Kindiki should do is get out of the deputy president's office because he is there illegally. Mimi kama mfuasi sugu wa Wamunyoro, mimi najua Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua and others wenye watakuwa like-minded, najua siku inakuja watakaa chini, wataongea. Wakishindwa kuongea, najua watanituma, wataleta bure. wataleta huyo mwingine, na tutatoka na mwenye atakuwa presidential candidate na atakuwa mmoja. Wakamba, tusidanganywe na mtu. Sisi tulienda huko Wamunyoro, Wakikuyu wakatuambia wako na sisi. Kwa hivyo sisi tushikilie Stephen Kalonzo Musyoka ndio akuwe kiongozi, ndio akuwe rais wetu, kwa sababu safari imeanza na hatutakoma kamwe. Nĩsĩ the writings are on the wall. Ona vai ana maũtinda tũneenete mũno. Twĩyũmbany'e, nũndũ andũ ala meũtamũka ati tungojee 2032, mambo tũkũlya tũkeetha va? Syana ikeetha isoma va? Tũkeetha tũiya kyaũ? Na maisha makeetha mathi ata? Hapa hakuna tafadhali. 2027, there is no U-turn. Kalonzo Musyoka nĩ naye wa Munyoro, na meethĩa maũndũ nĩ sawasawa, we are set. Nũndũ wa woo, and tienda mwashuo, yĩĩ nĩ kusema na kuona haki imetendeka. Mũyumbe wa kĩlungu kya Mwala, Vincent Musyoka, nakĩvũthĩĩsya mũno ngwatanĩo ĩla yĩ ngalĩkonĩ ya ũlei, aiweta kana atongoi angĩ ala me ngalĩkonĩ ĩno maitonya ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya kwĩthĩwa mena mathĩna kĩvathũkany'o na mũtongoi ũla wĩ kavaa ngalĩkonĩ ĩno no Kalonzo Musyoka. Ala matetheeisye kũkũna kura kwĩnũkya Gachagua. Na vaa vai mũndũ wĩsene na Gachagua mbee wakwa, and he remains to be a very close friend of mine for your information. But there is a difference between friendship and politics of development for my people. Mwĩkale mwĩsĩ, the moment he started the narrative that you do not need to benefit as Kamba people because you do not have enough shares. Hapo mimi ndio nashangaa ati wengine hapo wanasifu Matiang'i. For what business? The same fella, wakati wa Uhuru mmekuwa juzi mnasema this guy anaua watu, anaweka River Yala. Let us be honest with ourselves. Because if we are not careful, katika hiyo watu yote, yule mtu clean kidogo hapa ni Kalonzo. Hao wengine ni kule kabisa. And we will be here to witness. God bless you all. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, mũyumbe wa kĩlungu kya Kathiani Robert Mbũi aiweta kana President William Ruto ndesa ũlasimĩthya ene nthĩ ma Kenya maũndũ o namwe, na nzama ĩla ĩsa kũiwa ya ũnyuvani na mĩvaka ti mbaĩlu, na vai ũndũ o na ũmwe ũtonya ũsiĩĩa ene nthĩ ma Kenya kũsakũa mũtongoi mwaĩlu na ũtonya kwovosya nthĩ ĩno. IEBC has already been, names have been forwarded to parliament, but there was no consultation. Party leader wa Wiper was not consulted. Any of the leaders within the side ya People's Loyal Opposition were not consulted. Na hiyo ndio tunajiuliza, we will try what we can, hata tutaenda kotini. Lakini what we have seen ni kwamba wale wamechaguliwa, some of the people that have been named as commissioners ni rafiki and cronies of the UDA brigade. One of them is a relative, an in-law of a senior cabinet secretary of UDA in the government. Yule ambaye anachaguliwa kuwa chair apparently is a very close friend of Josphat Nanok, who is the deputy chief of staff in State House. Sasa tunauliza, haki itakuwa wapi kama wale wanakaa State House ndio wanapewa nafasi ya kusimamia kura? Lakini the last message amepeana ni hii. It does not matter, Mr. President, even if you appoint yourself as the chair of IEBC, Kenyans are tired. In 2027, asubuhi, tumesema kitu moja, RMG, Ruto must. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, matũngũlũnye nĩ Toboni Mũtĩsya. Nĩtũkwĩkya wĩkĩo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa mawasya. Ndiũnengelelya ngewa ĩsu nĩ nambĩĩa nayo nĩ kana nĩ kwa kũsiĩwa ũteti mũvyũ katĩ wa mbunge kuma silikalĩnĩ ya katĩ me vala maumĩte kyamanĩ kya Wiper na angĩ kyamanĩ kya UDA na ala me vakuvĩ na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Kyathĩnĩ kya mathiko ma Tũngũlũ, mũmbunge mũsakũe na kyama kya UDA nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Bomet East, Richard Yegon, nĩwekũmbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ kavindanĩ kala watata kũthoosya ũteti wa President William Ruto ĩkomanonĩ na kũkwata maũnyungunyĩsyo ma ũito kuma kwĩ ene nthĩ. Atongoi angĩ ala me ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza na ala me vakuvĩ na Rigathi Gachagua maikatha ngwatanĩo ya ũlei na mũno Stephen Kalonzo, vala mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka waweta kana nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩla yĩvo ya ũlei, Kalonzo nĩwe wĩ kavaa na ala angĩ mayaĩlĩte o na vanini. Tũisonga maũvoonĩ nĩ kana serikali ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa itheka nĩyaumbũla kana nĩ kũthi kotinĩ kũleana na ĩtambya ya kĩwanda kya nyama kya Kenya Meat Commission kĩla kĩ Athi River ya kwenda kũomboea ene nthĩ ala matũĩte isionĩ sya Slaughter na Njũngũinĩ nyũmba syoo na kũmaveta kya vinya. Ũu woka ĩtina wa koti ũmwe kwĩthwa nũmisye mwamũlo ene nthĩ ala mekalaa ndũanĩ ĩsu mevetange kĩthekanĩ kĩu nũndũ nĩ kya kĩwanda kĩu kya nyama kya Kenya Meat Commission, ũndũ ũla mũvĩa wa itheka waweta ta ũtaĩlĩte na waĩlĩte kũisw'a ĩngĩ mbee wa ĩseso ya kũomboanga nyũmba ĩsu kwambĩĩa. Nĩso mũvĩanĩ wa itheka silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ Nathaniel Nganga elesye kana yu ta silikalĩ meũmantha matambya ma kĩ-mĩao ma kũũngamĩa ĩtambya yu ya kwenda kũomboangĩa ene nthĩ asu nyũmba, na weta kana ethĩwa ĩtambya yu nĩyĩũtwaĩw'a, nĩw'o ũkũsĩ wa wasyo mũnene. Ithyĩ ta county government twĩ kĩnyume na mĩvango ĩsu, na nĩtũi kotinĩ nĩ kenda tũkaũngamye mũvango ũsu, na twĩasya, the only thing Kenya Meat Commission ĩtonya kwĩka nĩ kũ come up na regularization program, enda vethe compensation for value ya mĩũnda ĩsu menayo, ĩsu andũ maitũ makĩte. Of course, nĩtũ recognize kana vena decision ya court ĩkũweta ĩũlũ wa mwene mũũnda nũũ, but at the same time, andũ nĩmainvestĩte nthĩnĩ ya mĩũnda ĩsu, na tĩĩsa kwĩtĩkĩla kwa nzĩa yoyote andũ maitũ kũthulumiwa. Nĩtũũlilikana ũbomozi ũla weekiwe mwaka wa 2024 vaya Portland, na andũ maitũ nĩmakwatiwe nĩ kĩtau kĩnene mũno, na tũyĩsa kwĩtĩkĩla kĩtau kĩngĩ kyũke kwĩkĩwa nĩ serikali ya kitaifa pamoja na Kenya Meat Commission. KMC ĩ consider regularization. Ala mekalĩte mĩũndanĩ yoo maethe na ũneenany'a nĩ kenda twĩthe na solution ĩkũ defend everybody. Ona wĩ ovo nĩwakũlya ũũngamĩi wa kambuni ũsu wa nyama wa KMC wĩsye ũndũ vetonya kwĩthĩwa na ũenani na ene nthĩ ala matwĩe isionĩ isu ya Njũkũinĩ na Slaughter, na kwĩsye kana nĩvatonya kwĩthĩwa na ũsũngĩo vandũ va kũtwaĩĩsya walany'o ũsu wa kũomboanga na kũmaveta kya vinya. Na nĩneena kuhusu notice tũnoonie ĩso na asikalĩ maitembea nthĩnĩ wa area yitũ ya Njũkũinĩ vaa Athi River Makadara, kaunti ya Masakũ, na twĩasyo ta county government, ithyĩ tũyĩsa kwĩtĩkĩla andũ maitũ maomboewe mĩũnda yoo, nũndũ andũ asu methĩĩtwe vu vandũ va myaka mbee wa 30, na Kenya Meat Commission yĩthĩĩtwe yĩ in operation all this time, na mayaaĩsa kwĩthwa na engagement na these people mamakũlye why they have been there. Vandũ vu nĩ vake 99% properties nĩ erected. We have so many flats, ve ngolova mbingĩ andũ makĩte na makekĩa mali yoo vau. Na Kenya Meat Commission vamwe na national government matĩsa kũkĩla sua ũmwe makaasya atĩ menda kũomboea andũ maitũ nyũmba syoo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. MCA wa wodi ya Ndalani Yatta kauntinĩ ya Masakũ, Francis Kyalo Kĩtaka, nĩwamakũlya ene nthĩ ma Ndalani ala matwĩe lelũnĩ kũkwatĩanĩa na serikali na kwĩvetanga nĩ kana kwaĩlya ĩseso ya kũtemwa kwa malelũ isionĩ sya ndũanĩ. Aineenea ũtũinĩ wa Kwandĩke kyathĩnĩ kya mathiko, Kĩtaka nĩwamenda ene nthĩ maikekĩe siasa nthĩnĩ wa kwatũa ĩvia yĩla yĩ lelũnĩ wa kuma Ĩlũmanthĩ Ũvoinĩ kwa Mũthũsi nĩ kana kũnengane mwanya wa kwaĩlya lelũ ũyũ. O ĩngĩ, Kĩtaka nĩwakũlya anene ma ndũanĩ kana village managers kũtetheanĩsya kwaĩlya malelũ kũu aimenda ene nthĩ kũvoya atongoi asakũe. Ben Mũsaũ na maũvoo aa. MCA Kĩtaka aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Kwandĩke ĩla yĩ kwa Ndolo nĩ kũũya Ndalani Yatta kauntinĩ ya Masakũ, nĩwamakũlya ene nthĩ vaa na ala matwĩe nzĩanĩ kũkwatĩanĩa na silikalĩ na mayĩvetanga malelũnĩ nĩ kana kwaĩlya ĩseso ya kũtemwa kwa malelũ isionĩ sya ndũanĩ. Nĩtwambĩĩa ũseũvya lelũ wa kuma kwa Mũthũsi tũkũvikya Ĩlũmanthĩ. Na lelũ ũsu nũne wa contractor. Engineers nĩmanookie na mamina na syĩndũ isu. Kwoou o mĩtũkĩ, nĩ kĩla ndonya ũmũkũlya, mũndũ w'onthe wĩsĩ nzĩanĩ, aume nzĩanĩ, nĩkwĩthĩwa vai mũthenya lelũ ũlikaa mũũndanĩ, andũ nĩmalikaa lelũnĩ. Nĩw'o. Tiw'o? Ĩĩ. Ndĩra tiw'o? Nĩw'o. Na tafadhali, nĩna ũmũkũlĩlya vana kwa ndaĩa. Twooka ũthũkũma, weewa songa, ĩkata? Songa. Songa. Nĩ kenda tũseũvye nzĩa. Kĩtaka nĩwamenda ene nthĩ maikekĩe siasa nthĩnĩ wa mũvango wa kwatũa ĩvia ĩla yĩ lelũnĩ wa kuma Ĩlũmanthĩ kwĩsĩla Ũvoinĩ kũthi kwa Mũthũsi, nĩ kana kũnengane mwanya wa kwaĩlya lelũ ũyũ, kũu aimenda anene ma ndũa wenda village managers kũtetheanĩsya kwaĩlya malelũ. Nĩkũlya kwa ndaĩa syonthe village managers ala maitũ me vaa vamwe na administration. Nĩkuie malelũ makuwa nĩ kĩw'ũ, angĩ mausũw'a nĩ mĩkitĩ. Twĩsĩ twĩthe twĩ responsible. Mũkitĩ ũla kana mĩtavĩsĩ ĩla yĩ nzĩanĩ, o naku no ũseo tũkombana ta ene nthĩ, tũkosa ivanga, tũkavetanga mĩkitĩ lelũ, nĩ kenda ũkethĩa nĩveĩsĩlĩka, nũndũ silikalĩ ndĩkenga mũkitĩ. Ĩndĩ kana kũngũkengana. Kwoou tĩkwatĩanĩei nĩ kenda tũkavikĩe ũthũkũma na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kĩla kĩngĩ, vaa ve ĩvia yĩ vaa. Ĩvia yĩtambatĩlaa, ti ũvo nesĩla? Yĩtũaa o vau, ti w'o? O na nde mũsakũe yaĩ kyaũ? Yaĩ o vau. Nĩenda twĩw'ane. Ithyonthe tĩyenda nzĩa. Ala maleaa twĩa tũivetanga mavia ala me vaa nzĩanĩ. Enda ũkome ũote ũndũ ũngĩ, nĩkwĩthĩwa yu wĩtĩkĩlĩte nũleete ĩti ũvetanga. Kitaka nĩwamenda ene nthĩ kũmavoya atongoi asakũe meteele ĩvinda ya kampeni. Nĩtanengiwe ivĩla, tũvoyeesyei ala twĩ ivĩlanĩ, nĩ kenda kĩla taneenie na kanyw'a witũ tũkavikĩĩe kwĩanĩĩsya. Nĩkwĩthĩwa maita maingĩ nĩtĩũngama tũkaneena na andũ na tũyumya kĩla tũtakeka. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Yatta, kauntinĩ ya Masakũ. Nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee nĩ kana minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale nĩwaweta kana mũvĩa wake nũkwatĩanĩa na ũngamĩi wa kĩnandũ kya ũiiti kya SHA kũĩkĩĩthya athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ nĩmaeka kũnyamaĩka kũkwata ũiiti ungu wa kĩnandũ kĩĩ, o na ĩtina wa mo kũtilwa ilovia. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa ĩkomanonĩ ya athũkũmi ma ũiiti, Duale nĩwaweta kana nĩmeũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũiiti nĩmavikĩĩa na kwaĩla. Angelina Mose nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ũtũvĩe ĩkomano ya KMPDU, minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nũkwĩkĩa malony'o me mwanya kũĩkĩĩthya athũkũmi ma ũiiti mena nyamaĩka kũkwata ũiiti kwĩsĩla kĩnandũ kya ũiiti kya SHA. We are also aware of the challenges the healthcare workers face when accessing care under the Social Health Authority. It is inconceivable that those who deliver care cannot themselves access quality care. And I repeat it, it is immoral, unacceptable that those who deliver care cannot themselves access quality care. I am working closely with the Social Health Authority, who their chairman is here, the Digital Health Agency, the institution that locks you out. By the way, it's not even SHA that locks you out. It is the system, it's the super digital highway that locks you out. Nĩwaweta kana nĩmakũvikĩa kũkwatĩana na ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana nĩmathĩnĩkĩa vata ũũ kũmetana athũkũmi ma ũiiti. And today I'm happy that one of the governors who believe in the implementation of the UHC is sitting here. And I endorsed, I will endorse, and I will take his proposal to the Council of Governors that the SHA contribution for not only healthcare workers, but for all civil servants, both at the national and at the county level, be deducted at source. Are there counties, I'm glad Mombasa is not one of them, but are there others who the cutoff is done because people have not remitted? Yes. Maybe a conversation we might want to take on that is statutory deductions, which are compulsory that we have to pay, should be deducted from Treasury before the money reaches them. Now, it does not mean that the whole wage bill that gets deducted. And I want to explain, in the words of the PS, why you have to come up with solutions that are going to be practical. Kavindanĩ kau, ngwatanĩo ĩĩ ya KMPDU yu nĩyakũlya mũvĩa ũũ wa ũiiti kũlikĩlĩĩla katĩ nĩ kana kũthĩnĩkĩa mavata moo ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kũũngamya mĩkomo ya kĩla ĩvinda. So we are asking that from this engagement today, that the delegates have listened, the delegates have been here, that can we forge a partnership that will ensure that the many strikes that happen in the counties comes to an end. Because of today, KNEC declared and approved strikes in 18 counties that I was to mention today. But because I have to honor your presence, and I have to honor the presence of the governor, we will postpone releasing the strike notices with 2 weeks. But we ask you that the strike of Kiambu that is to commence soon, Governor, and CS may intervene. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maũvoo asu make Angelina Mose nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũthyũ ũthyũmũonĩ mũnini. Lilikana kumya mawoni maku kũkonia maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook Mũtongoi TV na kwĩsĩla YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe mũndũ mũtesi akwa. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka plan nzeo. Mũtongoi witũ tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu enda mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbi na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee, ĩtambya kwa ĩtambya, kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Sisi tuko tayari. Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. We are not afraid. Vile Trump alikuwa announced president wa America, nobody knows tume ya uchaguzi ya Amerika ilikuwa na kina nani. Tutachaguana katika kila polling station, 20,000 polling stations in this country, na tutatangaza mara moja. We will not need your IEBC. Wakenya wataamua wao wenyewe. Kwa hivyo hatuna uoga. Na mbaitũ mwĩkakw'e ngoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Ũla waĩ ngavana wa kaũntĩ ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, nĩwatũla mũtĩ embassy ya nthĩ ya Saudi Arabia vaa Kenya, kwa kĩla kwasya kana iyĩthĩĩtwe iyoosa kwa ũito syĩko sya mũika ma nthĩ ya Kenya ala methĩĩtwe maitiwa nĩ thayũ me nthĩ sya nza, na mũno mũno nthĩ sya Ũalavunĩ, vala wenda ambunge ma mbunge nene mosa ĩtambya ya kũsukuma kũkwatĩkana kwa haki ya Kenya ala matiawa nĩ thayũ me mokonĩ ma mbosi syoo nza wa Kenya. Sonko aneenea kyathĩnĩ kya mathiko ma Benjamin Kioko Ndunda, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ e nthĩ ya Dubai, nyũmba ĩla ũnekalaa yakwata mwaki. Mathiko ala me ngalĩko sya Masongaleni, kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni. Mũlei Mũlinge na maũvoo aa. Ayũya mũno kũnyamaa kũla mĩsyĩ ya andũ ala methĩĩtwe maitiwa nĩ thayũ nthĩ sya nza mũno Ũarabunĩ ĩthĩĩtwe ĩinyamaa kũkwata mĩĩ ya endwa moo, ngavana ũũ wa tene wa kaunti ya Nairobi, Mike Mbuvi Sonko, nĩwatũla mũtĩ embassy sya nthĩ isu kwa kwĩthĩwa maithũkũma na kĩkono. Leta watu wetu wa Ukambani wengi sana kutoka Saudi Arabia, wanaenda kutafuta kazi, wanarudi kwa coffins kama cargo. Kifo kama cha Kigetu Benja, tunajua ilikuwa ni accident, lakini mimi nimefuatilia hii accident, isingetokea ama Benja asingekufa kama response ingelifanyika haraka upesi. Hata watu wangeshikana waweke mattress chini, Benja asingekufa hii kifo alikufa ya uchungu. Kwa hivyo hapo kuna kitu inaitwa criminal negligence. Mimi naomba familia, baada ya kuzika, sababu naelewa hii mambo ya kusaidia Wakenya wale wako ng'ambo, naelewa sheria za ng'ambo, nilikuwa governor, authorities za Dubai nazielewa, na mimi bado nilifuatilia kesi vile ilienda, kwa sababu the owner of the building kuna wakati alishikwa akarecord statement huko Dubai, na after technical investigation ilifanywa, makosa yalipatikana kwa ile nyumba. Ambassador ya Saudia hapa Kenya, hatuwezi kuwa na embassy hapa na watu wanatuulia watu wetu huko. Watafute solution ya hiyo problem, ama mimi nitamobilize Wakenya, tutafunga hiyo embassy ya Saudi Arabia. Mwĩĩ wa Sheila Nduku kuma wodinĩ o ĩĩ ya Masongaleni kauntinĩ ya Makueni, ũla watiiwe nĩ thayũ mwei ũmwe mũvĩtu nthĩ ya Saudi Arabia, nĩ ũmwe katĩ wa mĩĩ ĩngĩ ĩla ĩthĩĩtwe ĩkwamĩte vala haki ya mĩsyĩ kumana na kĩkw'ũ kya syana syoo ĩtesaa kũkwatĩkana. Kĩvalũa kĩĩ Mike Sonko ĩkĩnenga abunge ma Kenya. Wakamba tunakufa sana huko Saudi Arabia. Kama huyu msichana wa Matungulu ameangushwa na tajiri wake from 10th floor akatupwa chini. Kwa hiyo mimi nataka vile wabunge, viongozi hapa Ukambani tumeshikana, Mutuse, Mheshimiwa Jessica na women rep. Watu wanaopata shida sana ni wanawake kule Saudi Arabia, wanatreatiwa kama wanyama. Na Mheshimiwa Mutuse, tafadhali, wewe sauti yako, Mheshimiwa Jessica, sauti zenu zinasikika. Nyinyi ndio mmekalia viti kwa sasa. Hiyo mambo naomba wabunge muangalilie, muiongelee ndani ya bunge, utafutie watoto wetu justice, kwa sababu Wakenya wale wamekufa Saudi Arabia kufikia sasa wanazidi 1000. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũmbunge wa Kibwezi East Jessica Mbalu ũla wĩvikĩte mathikonĩ aa ma Benjamin Kioko Ndunda ũla onatiwe nĩ thayũ kwĩsĩla mbanga ya mwaki nthĩ ya Dubai mweinĩ mũvĩtu. Lakini wanaenda huko kama house girls, wakienda kuhustle. Na wanateswa. Mwingine aliniambia, "Mheshimiwa, tafadhali tafuta vile nitafika nyumbani, nateswa huko." We will join our hands. Kama ni negligence, tupatiwe our rights. Na sana sana, but we cannot compensate our children. Hata ulipwe pesa ngapi, seriously, you cannot compensate. But compensation is compensation. Kama kuna negligence, that is the law. Mũtongoi TV kuma Katũlya Masongaleni Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Julius Makau Malombe, ewete kana kũseliwa kwa ilovia sya kaunti nĩkũtumĩte vethĩwa na mathĩna ma kũmaĩva ma contractors o vamwe na kwĩanĩsya ĩmwe ya mĩlati ya kĩmaendeeo ya kaunti. Malombe asya kana silikalĩ ya Kitui nĩyĩkĩte mawalany'o me mwanya kwĩkĩĩthya nĩmakwatĩanĩa na mĩvĩa kĩvathũkany'o kũendeesya ĩmwe ya mĩlati nĩ kana kwĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. O na ũu wĩ vo, Malombe nĩwaweta kana kuma mwaka wa 2022 kũvikĩĩa, silikalĩ ya kaunti ĩsu nĩyambĩĩsye mĩlati ya kĩmaendeeo 1669, ĩvo mĩlati maũndũnĩ ma kĩw'ũ, ũiiti, ũsĩsĩi, ũĩmi katĩ wa ĩngĩ kwa kĩmanza kya silingi bilioni 9.6. Angelina Mose na livoti ĩno. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala matwaĩsye ĩkomano yĩ mwanya na athũkũmi ma kaunti ya Kitui kũneenanĩsya ũthũkũmi kwĩ ene nthĩ, Ngavana Malombe nĩwaweta kana kũselesw'a kwa ilovia nĩkũtumĩte ĩmwe ya mĩlati ĩtatwaĩw'a kavindanĩ kala kaĩlĩte, o vamwe na kũselwa kũmaĩva ma contractors. Kwoou mbesa syaselewa wĩsa kwĩthĩa kũtekeleza mĩradi kwananĩsya nũndũ ĩvlanĩtwe kũyũlika nesa, kwĩthĩa kwĩ kũselee, kũĩva andũ kwĩ na thĩna. Twetie ũtũmĩa akili, nũndũ kũtwaĩsya kaunti ũte na akili yeene vaasa, na wĩ na training ya maũndũ ma finance na syĩndũ mbingĩ, human resource, na kwenda andũ, o na kũĩva mĩsaala, ĩthĩa yĩ na thĩna. Ithyĩ twĩseleasya mĩsaala yesa ũselewa no mũthenya ũmwe na ĩlĩ, nayo yaselewa tũkĩa county secretary andĩka circular wĩe andũ maitũ mĩsaala nĩseleangĩtwe, lakini twĩvika matukũ aa nĩkũĩvwa, na twĩvika matukũ asu ĩkĩĩvwa. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana kũtilwa kwa ilovia sya waki wa malelũ ma isionĩ nĩkũtumĩte mĩlati ĩmwe yĩũngama, aimakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo nĩkwĩthĩwa nĩmaendee na kwĩkĩa malany'o me mwanya kũthĩnĩkĩa vata ũsu. Kaunti syĩ na mbesa. Kaunti syonthe syĩ 47 syĩ na mbesa. Katika budget ya mwaka 2024-2025, kaunti syonthe syĩ 47 syaaĩwe bilioni 10.5, 10.5 billion. Isu syonthe mbesa isu syaĩ vo, na tweekĩa budget na syavĩtũkĩthwa nĩ County Assembly. Lakini ĩla kĩnaluluanie ĩvinda yĩ ya Gen Z, na vatw'ĩka yu mbesa ila syeekĩtwe katika budget nĩkumwa, isu nĩsyo imwe inaumisw'e. Kwoou yu tũi na mbesa, wesa kwĩw'a mũndũ yoyote, ethĩa nĩ MP, ethĩa no mũndũ yoyote, ethĩa nĩ MCA ũkwasya kaunti vaa yĩ na mbesa yĩkĩte lelũ, tũi na mbesa. Na vailye ũu. O na wĩ o vo, Malombe nĩwaweta kana kũlekywa kwa ĩmwe ya mĩlati kuma silikalĩnĩ nene kwĩ silikalĩ sya kaunti nĩkũvikie kũtethya vanene kwaĩlw'a kwa silikalĩ sya mĩtiũko. Kwoou vo functions itiele with the national government, nĩmaĩtye kana makatũnenge function isu formally kwambĩĩa mwei, taliki 1 mwei wa 7, lakini no tweteelete wĩse kwĩthĩa kĩndũ nĩkyekĩka. Asu no maũndũ mavũthũ katika ala kwa kweli mekwenda kũsiwa, nĩ kana wĩse kwĩthĩa devolution kana ugatuzi nĩwaendeesw'a nesa kwananĩsya na ũndũ mwene nzĩ ĩla wakũnie katiba keũ, Constitution of Kenya 2010, na asya wĩa ũũ wĩkwe national government, wĩa ũũ wĩkwe nĩ county government, wĩse kwĩthĩa nĩweekwa nesa. O na wĩ o vo, ngavana ũũ nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩkũendeea kũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana mĩlati ya kĩmaendeeo nĩyavikĩe kũtwaiwa nĩ kana ene nthĩ mavikĩe kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte, vala yu aweta kana kuma alika ũtongoinĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyambĩĩsye mĩlati ya kĩmaendeeo mbee wa 1,600 kwa kĩmanza kya silingi bilioni 9.6. The county government of Kitui has implemented a total of 1,669 projects at a cost of 9.6 billion Kenya shillings from August 2022 to April 2025. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ikundi ya amanyĩw'a ma tene ma sukulu wa mũsingi wa Inyũ kana alumni nĩmakie kĩlasi kya kĩũmũnthĩ na kumya mũisyo ũla wĩthĩĩtwe ũkũnwe ya amanyĩw'a sukulunĩ ũũ. Nthĩnĩ wa kũvingũa rasmi kĩlasi kĩĩ, amanyĩw'a aa ma tene nĩmaweta wĩkwatyo woo mũnene wa amanyĩw'a kwĩka nesa na kũkũlya silikalĩ kũkwata mbau sukulu ũũ kwĩkĩĩthya nĩmaĩlĩlya amanyĩw'a mawĩthyũlũlũko ma kũsomea. Amanyĩw'a ma tene ma sukulu wa mũsingi wa Inyũ ũla wĩ Kyũlũnĩ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua na manokie vamwe na kũsanga mbesa sya kwaka kĩlasi ta nzĩa ĩmwe ya kũtũnga kw'oko na kũnenga sukulu ũsu ũthyũ mweũ ĩtina wa kwĩthĩa ilasi ila syĩthĩĩtwe vo ite sya kwendeesya na kwĩthĩa imwe syĩthĩĩtwe syĩkĩte amanyĩw'a mũisyonĩ mũnene wa kwenda kũvalũka vala manakie kĩlasi. Nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũnengane kĩlasi kĩĩ kĩũngamĩi wa sukulu nĩ kana kyambĩĩsye kũtũmĩka, nĩkyeekĩka vala amanyĩw'a asu ma tene maweta ũũ nĩw'o mwambĩlĩlyo wa maũndũ, na mũno kũalyũla ũthyũ wa sukulu ũsu na ũla maweta ta w'o watuma mavika vala mavikĩte ũmũnthĩ. Asyaisye o kwa ũkuvĩ ũla ũndũ tũtonya ũtetheesya sukulu ũũ ta asomi ala twĩsĩlĩte sukulu ũũ, na twoka vano na twasisya ũndũ ilasi silangye, ũndũ ilasi sitũ silangye, kũndũ kwa ũsomea ũndũ kwilangye, na twoona kwĩ kũthũku mũno, kũndũ kũmwe mokũta me matembũkangu, kũndũ kũngĩ wethĩa ona kũũ nzĩ kũingwa simiti na maũndũ ma ũla ũndũ ilasi siitĩtwe, imwe syĩ mbalũku, na twasya twambĩĩsye kwaka ilasi ila syaĩlĩte katika sukulu ũũ, nĩ kana wĩthĩe sukulu ũũ nĩweethĩwa wĩ mweũ. Ũmũnthĩ tũmbanĩte vaa nĩ kana ngawĩse kwĩthĩa kĩlasi kĩu nĩkyathimwa, na nĩtwakĩnengane kũla kwĩ sukulu ũũ, nĩ kana wĩthĩe syana nĩsyambĩĩa kũkĩtũmĩa. Ngwatanĩo katĩ wa amanyĩw'a asu ma tene nĩyakũnwa maleve na kwĩyumya kwoo kwondũ wa kwenda kũalyũla ũthyũ wa sukulu ũũ na ũla wawetwa ta ũlekeleelw'e mũno. Nashukuru sana muungano wa vijana wetu wenye tumeungana kupitia kwa chairman, akiwa mahali aliko, Sami Kikandi, ametuunganisha pamoja. Na nashukuru kwa uongozi wake, ameweka kwa msingi mzuri, na tunapanga zaidi kujenga zaidi kwa sababu ya watoto wetu. Na tunashukuru kwa yale yote imekuwa. Kama mzazi, ninashukuru pia kwa sababu ya hii kazi imefanyika kwa mtoto wangu. Hii ni jambo limefanyika la kizazi. Watoto wangu, watoto wajukuu wangu na vitukuu watafurahia hili jambo. Mũthembi Jefferson Mutinda na ũla watongoesye kyathĩ kĩĩ nĩwaelesya ũseo wa kĩsomo na kũweta kana silikalĩ nene ila sya kaũntĩ nĩsyaĩle kũnenga kĩsomo mwanya wa mbee, na mũno maũndũnĩ ma myako ya sukulu. Ngũkũlya silikalĩ witũ wa kaũntĩ na andũ maitũ ma vaa katika ndũa yenyu, twĩthĩwe andũ mena ngwatanĩo, nĩ kana ithyĩ twendeesye maũndũ maitũ, maũndũ ma maendeeo. Kĩsomo nĩkyo kĩtonya kũete kyeni katika ndũa sitũ. Na kwoou nĩmakũlya ithyĩ nĩtwakwatanĩa twĩthĩwe twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩwongela kũweta, kwĩananw'a kwa kĩsomo ti ĩvuso, ĩndĩ amanyĩw'a ma isio sya ndũanĩ nĩmaĩle kũnengwa mawĩthyũlũlũko maseo na ũsũvĩĩku ĩla me kĩlasinĩ. Na nĩtũngĩa ala mayumisye mũno vyũ syana sitũ, nũndũ wa kwĩthwa nĩmanaumisye mũno vyũ, manaumisye syĩndũ syoo, manethemba mũno vyũ nĩ kana wĩthĩe nĩmatwakĩa mwako ũno wa sukulu. Kwoou Ngai namathime mũno vyũ na kũmatongoesya. Na ĩndĩ kwa nzĩa ya mwanya tũvoe nĩ kana ithyonthe twĩthĩwe twĩ kĩndũ kĩmwe. Mwako kana kĩsomo nĩkyendaa ngwatanĩo ya alimũ, ya syana, ya asyai, na ĩndĩ also ya andũ ala angĩ onthe, stakeholders monthe. Kwoou twĩkũlya ngwatanĩo maũndũnĩ ma maendeeo. Amwe asyai nĩmaelesya ũtanu mew'ĩte kana kĩlasi kĩĩ nĩkĩkũkĩlya kĩthito kya amanyĩw'a na alimũ ala matũngĩa mũvea amanyĩw'a asu ma tene kwondũ wa ĩtambya yĩu yĩ mwanya, na ala manambĩĩsye Disemba mwaka mũthelu, na ũmũnthĩ nĩmanengane kĩlasi kwĩ ũũngamĩi wa sukulu ũũ nĩ kana kĩambĩĩsye kũtũmĩka. Wa sukulu yenyu, na sukulu ĩno yitũ nĩyĩthĩĩtwe yĩ nthĩ kwa mwako, na nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na ũtanu ĩla group ĩĩ ĩkwĩtwa alumni, ĩla yasomee vano yũkie vamwe, na yaũngana yakwatana moko, yatwakĩa kĩlasi kĩĩ. Twĩ na ũtanu mũnene ta asyai na ta sukulu. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩ mavũnĩ makonetye kĩsomo nĩ kana amwe ma asyai mũtaanĩ mũnini wa Kĩsaki wa Lenana kĩlĩonĩ mbunge kya Dagoretti South kauntinĩ ya Ilovi nĩmaĩie mũno silikalĩ nene ĩtate ũndũ ĩtonya kũola ngalama ya kĩsomo na mũno mũno kya mũsingi. Asyai aa meweta ũkwati woo nĩ mũnini na kĩsomo kya syana syoo nĩ mũio mũito kwoo. Ĩvindanĩ yĩĩ ya CBC, maikũlya atongoi anyuve, andũ ma ngoo ya ũlau vamwe na silikalĩ yonthe maĩkĩĩthye nĩmakwatĩanĩa kwaĩlya na kũtw'ĩĩka mwĩana wa kĩsomo mĩtaanĩ ya Isaki. Sukulu ũmwe wa Worldcom Lenana Academy wĩthĩĩtwe ũimatetheesya asyai mũtaanĩ ũũ kwa kĩlungu kĩnene kya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmakwata lĩu na uniform ya mana. Ateo asyai aa nĩmaia silikalĩ yĩĩkĩĩthye ve na wĩananu na wĩthĩanu nthĩnĩ wa kĩsomo kya mũsingi kwa masukulu onthe. Mkate ama na nini. Mkifika pale mkuwe nyinyi ndio mko strong kabisa. Watoto hata wanaweza ona wanawaombaomba, wanawachukua vitu zao, wanaona ni kawaida. Lakini hao ndio wanajua reason yenye inawafanya. Maybe ni njaa wamesikia. So nikafurahia sana juu ya hiyo shule. Hata vile ikafika time nikaambiwa wata shift, me I had to go back niongee na head teacher, nikamuuliza sasa mnahama shule alafu tutafanya nini? Mi niko na watoto wanne hapa, na wewe ndio unanielewa vile condition yangu inakaa. Kuna sometimes hata ili kuweza hata kunini, hatukuweza hata kulipa hata. Lakini sasa vile walitutembelea wakakuta ile hali tuko, ndio sasa wakaamua kutusaidia. Lengo ni gani? Ni kuhakikisha kwamba hawa watoto wanapata elimu sawia na wale watoto wengine ambao wanatoka katika familia ambazo zinajiweza, na vile vile kando na kujiweza, wanapata elimu hata katika viwango vya kimataifa. Tunalenga hapo. We know CBC. CBC is, it's a good way of learning. 844 was mainly structured in the classroom. CBC makes us involve ourselves outside, and we need equipment. We really do need equipment. As you can see, our environment, we don't have much facilities for us to able to conduct the CBC. Please, you are welcome to this school. Give us the assistance as we keep the ball rolling. We cannot manage without you. The kids are here. They are from the slums. Even some of the teachers, they live in very harsh environments, but then they have to push up for the sake of these kids. Maũvoonĩ angĩ ma kĩsomo nĩ kana minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Migos Ogamba nĩwaweta silikalĩ nene nĩyĩkĩte mĩtalatala myaĩlu na bajeti ya kwĩana nĩ kana kũendeea kwaĩlya kĩsomo kya kĩũvundi imanyĩsyonĩ sya TVET kĩla mwaka. Aineena kavindanĩ ka kyathĩ kya mbee kya kwĩkĩa amanyĩw'a ngovia kĩmanyĩsyonĩ kya Michuki National Polytechnic Kangema Murang'a, Ogamba easya matambya aa ma silikalĩ nĩmatumĩte kĩsomo kĩĩ kĩendeea kwendeesya amanyĩw'a aingĩ, vala ũtalo wa amanyĩw'a masukulunĩ aa yũvikĩte 700,000. Mwini wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ, mũnini wa President Kithure Kindiki aiweta kana silikalĩ yĩ na mĩvango mĩseo kwĩkĩĩthya amũika oyu mena myanya kĩvathũkany'o ya kwĩkwatĩa mawĩa kana kwĩyandĩka ĩla mamina masomo moo ma kĩũvundi. The institution has turned around this village, and now on that foundation, His Excellency the President government has put more a bigger effort by elevating Michuki to a national polytechnic. Today we are graduating 300 short courses. Those are the students that we have sponsored at the NGCDF on short courses, and we continue doing it, giving courses like hairdressing, plumbing, wiring, and so. And those courses have been supporting our people a lot. The TVET subsector in this country is the backbone of our economy, and the support that we are getting from the government in order to ensure that we keep improving it, we do not take it for granted. We have been able, through your support, to raise the number of students from 375,000 last year to 700,000 at the end of March. This shows how important the sector is to the government and to the country. We are going to provide the enabling environment so that this subsector can continue to thrive. There is hope for you young people. And You are the hope of Kenya. I have already enumerated you what we are doing as government to make sure your education is comfortable and it is relevant, to make sure that when you leave here through the Nyota program, your business can be supported through the Kazi kwa Ground, Kazi Mtandao, Kazi Baharini, Kazi Majuu, you get an opportunity. And we are working hard to make sure none of you leave school before you get your certificate. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye ĩngĩ na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Mũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ tĩ aũmbe, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthwaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethwa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya ĩmĩ? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe wĩthĩ-, nĩ ũndũ kĩana. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Baobab tree, kana kĩamba, nĩ mũtĩ ũĩkĩĩkĩte kwĩmbwa wĩ wa vata na wĩ na kĩvathũkany'o mũno na mĩtĩ ĩla ĩngĩ kwa kũsisya ũmbo waw'o. Kĩamba kĩsĩwe kwĩthwa kĩmeaa kũndũ kũla kũmũ na kĩ na ũtonyi wa kũmĩĩsya sua. Kĩlomita mbũthũ kuma mũsyĩnĩ mũnene wa kaunti ya Kitui, Kalundu, welekele Ĩkutha, nũkwĩthĩana na kĩtheka kya Siamba, na kĩmwe kya syamba ii nĩkyatũmĩkaa ta ĩthembo na vandũ va kũvoyea nĩ atandĩthya ala matembeaa kũtwaa syĩndũ syoo sya ũtaa kĩsũanĩ. Kĩamba kĩĩ kĩ mbonge ila syalikaa kĩw'ũ kũua, na atandĩthya nĩmatũmĩaa kĩw'ũ kyu kwa kũnyw'a na kũusya sua nĩ kana maendeeye na savalĩ yoo. O na ĩngĩ, nĩkyanyusawa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. O na yu mbonge isu nilikaa kĩw'ũ kĩla kĩnyusawa nĩ indo na nyamũ sya kĩthekanĩ. Mũkamba nthĩnĩ wa savalĩ yake nĩwasakũaa mĩtĩ kĩvathũkany'o, isionĩ kĩvathũkany'o ila watũmĩaa kũthemba na kũvoyea ngai syake vo. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Atandĩthya ala mataĩte silikalĩ mabilioni ma ilovia yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa President William Ruto kũtangaasa kana nĩmekwĩthĩwa mayĩvwa makoani moo mwaka ũũ ũte mũthelu. President Ruto nĩwaisye kana bilioni 230 sya makoani ala suppliers ma syĩndũ kĩvathũkany'o mataĩte silikalĩ nĩmaminĩte kũkunĩkĩlwa na maketĩkĩlw'a kũĩvwa nĩ nzama ya kũmina makoani kana Pending Bills Verification Committee, vala katĩ wa ilovia ii silikalĩ yĩthĩwa ĩyĩĩvwa bilioni 150. Ruto ĩngĩ nĩwaeleisye kana kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa ĩana kya bilioni ii 150 syĩthĩwa iyĩvwa kwĩ atandĩthya anini. Aneenie kĩĩ ĩla ethoketye ũtongoi wa Kenya National Chamber of Commerce, KNCCI, kuma Kenya yonthe State House mũsyĩnĩ wa Ilovi. That was mentioned by the chamber president, 600 billion, 230 has already been, has it gone through the mill and approved by the Pending Bills Committee that we set up. And in the next budget cycle, before the end of this year, we want to pay 150 billion of that money, 90% to small and micro enterprises. In fact, the 90% of what we will pay will go to MSMEs. So that is my commitment to you. And because now we have decided to go the other direction, to avoid this big issue of pending bills, I did instruct that going forward, and it has begun from beginning of 1st April this year, we are moving to e-procurement to avoid all these gray areas and people, you know, procuring things that they have no money to pay for. So hopefully we can significantly reduce the challenges that come with pending bills. I am speaking about what national government owes. And I know. We still need another conversation with our counties. And hopefully, under the framework that exists, I'll ask the Deputy President to have a meeting with the counties under the IBEC arrangement so that the chamber can also have a conversation with the county governments. Ngwatanĩo ya aiiti ma maeo ĩla yĩsĩkanie ta Kenya Dental Assistants and Hygienists Association nĩyaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa ũiiti ĩkwate mbau ũiiti wa maeo na kũĩkĩĩthya ũiiti wa maeo nĩwanengwa ũito ta mowau ala angĩ vaa nthĩ ya Kenya. Maineenea Joska Matungulu kaũntĩnĩ ya Masakũ matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Simon Mawĩo. Ngwatanĩo ĩĩ nĩyaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ maĩkĩĩthye ũtheu wa maeo na kwĩvathana na alũsani ala methĩĩtwe mayĩyĩta ataalamu ma maeo na ĩtina kũema ũmanenga ũiiti ũla waĩlĩte. Association. Na leo tumekuwa na uhamasisho wa mtandao ya kujulisha watu ya kwamba, kujulisha Wakenya na serikali ya kwamba we are existing, and tungependa sana sana, kwa sababu ya vile tuna play a vital role kwa hii sekta ya dental, Our main function yenye huwa tunafanya kwa dental setup, huwa tuna work hand in hand na dentist. Tunawapea support both kwa clinic levels na pia kwa kuelimisha wananchi kuhusu usafi ya meno. So I'm calling upon the government of Kenya ambayo inaongozwa na president wetu William Samoei Ruto, wakishirikiana na kitengo na wizara ya afya ambayo inaongozwa na Aden Duale, waweze kutusaidia na kututambua ya kwamba tuko na tuna exist na tuko tayari kufanya kazi na wao, tuimarishe sekta ya afya na tusaidie wananchi kwa jumla. And we also want to appeal the government to also recognize that even dental nurses and dental hygienists can also be included in the public sector. So we therefore appeal especially to the Ministry of Health, to the Cabinet Secretary Aden Duale, to recognize that this profession has been there, and we are pleading with you that you may work together with us so that at least we can be able to also be of assistance to dental surgeons in the public sector. And we are also appealing, especially to the president, to also help us to be recognized, not just here in the country, but also overseas. Na ningetaka kuambia wananchi wa Kenya ya kwamba ni jukumu lako kama mwananchi kujua ya kwamba afya ya meno ni muhimu, na pia kujua ya kwamba anayekuangalia meno anafaa akuwe amehitimu ama anafaa akuwe na cheti kinachostahilika ndo akuone, kwa sababu kuna matapeli huku nje wanajifanya ni madaktari wa meno na si madaktari wa meno. Tutafanya kazi na kada zingine za afya ya meno ili kujumuisha afya ya meno ikuwe bora katika nchi yetu ya Kenya. Let the truth be told.